Karbi Anglong angkang Karbi akhei kedo-an atum aphan aphrangsi neli laso pachethang along ningjeje aphrang neli Karbi akhei atum aphan an kardom nangpajirlo, kardom. Nelitum dak Lumbajong alongri Inglong Kiri, Kiri Ingleng arong kevang nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum kapachethang along mate news along ketheklong, ilitum Karbi Honghari mate Aron Barim karkli kaphejo along dovan along barpi kimdetpo alam ko-ansi ahok ma, ko-ansi ahok he ma pu pen nelitum kachethang ateng alanglitum Binong Ingleng atum si laso asai keklem pulo. Alangtum aphan aphong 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 lo nelitum kehang chingvai sinang pu, kali ma kalang ma, ahok ma ahok he ma pu nelitum Karbi hemtun Dongkamukam alongsi nelitum hangbomlo, aphong aphong hanglo. Seta alangtum vangvedetlo. Lasi ko-an ma ahok ahok he pu nelitum so adim nangpangthekji aphansi pini nelitum vangpaklo. Lapen adim aklong nelitum langdamlo. Ahoklo dak itum Karbi karkli kaphejo atum adovan kebi adimsi ladak barpi barso kimdetlo. Labangke nelitum theklong lorlo. Lasi laso abarpi barso kekimdet abangke lason ke chokche. Athe itum Karbi akhei atum abangke laso alongle buichong alongsi keso punon, ke-un-e punon, lapen ke keplang punon, kephi, keplang abor kehang punon, kephi abor kehang punon, kethek abor, kere abor kehang punon, doctor punon, engineer punon, lapen ke MAC punon, EM punon, MP punon, MLA punon, laso alongle buichong alongsi nelitum karkli kaphejo Aron Barim mane Honghari akhei atum abangke kacho-ardom kachophejo. Lasi lason adim along non theklonglok pen ke nelitum ining honduk thepik anlo. Lason abangke klemkledet nangji, badu akhei tame lake Karbi punon, Ohomia punon, Bongali punon, de nelitum Karbi karkli kaphejo adovan along abangke lason klemkledet nangji. Lapen ke bang Ohomia atum namghor along pusitame hadak ta latrine kimpi damdedet nangji. Karbi angbong Christian putame girja hem pusita hadak latrine kimpi damdedet nangji. Mate Lokhimon atum adovan along pusitame hadak latrine mate barpi barso kimpi damdedet nangji. Lasi laso keklem akorte ingjir atum abangke chokchepiklo pusi pini nelitum theklongdaklo. Lasi pini puthot alanglitum aphan kachiningri abangke dak spot along masi nelitum vanglo, theklonglo. Lasi alangtum ladak kachopangtang abangphu atum, a president tame, a secretary tame, alangtum nelitum along pini angbong nangchetong nangji. Jongsi nangchetong thekthe putanglote labangke itum Karbi aron ha hako pen vangjir vangbon, itum Karbi aron ajutang, Karbi customary law pusi bang English pulo, itum Karbi atum ke Karbi aron ajutang si nelitum abangke horbong arnam si pu nangkokpo. Kipu nangkok alamthe abangke lapulo, nelitum aphong aphong lo kehang vangve lapen adim aklong mata nelitum non pini chethekdam longlo. Lasi alangtum pini pina vangbong jongsi laso alam aputhak alangtum nangchingvai vangve putanglote nelitum Karbi aron jutang sodak pen abangke nelitum ke horbong arnam abangke pudetpo. Kipuji horbong arnam kipuji abang ta non ladak Kasa Ingleng arong lo, lapen ke alangli Kiri Ingleng arong. Alangtum ove throksi lo pusi nelitum aphan nangkethandun, alangtum rong asar dak kecho. Lasi laso hongpharla along amatsi nelitum abangke Karbi aron ajutang pen horbong arnam si nelitum ke pudetpo pusi pini bangso kepachethang along pen nelitum nangpachini-ikdetlo. Kardom. Angkorte atum aphan neli ahin pen sitame kardomlo. Lalo nelitum ahok dak Lumbajong alongri kevang nangkok ke lalo. Damtang nelitum tarik 4 aru chiklo sitame hanglo. Labangso a-news thekdun long pen sitame vangve. Lapen ako Vosik tarik 8 ta hanglo. Alangtum aphan vangve. Tarik 15 ta hanglo. Sita vangve. Lasi non nelitum pini Vosik atarik kejut arni ladak Lumbajong ahavar along adim aklong longle itum langdam nang. Adim aklong kelangdam pen ahoklo pulote itum sodak kangsai abangke deng nangkokpo pu ateng pensi nelitum vanglo. Lapen longri 12 pen kevang ke nelitum ke dak tebok terai ke ilitum Hamren pensi kevang, West Karbi Anglong pen Heloving pensi kevang sitame nelitum kopi apotsi vang nangkok labang ke dhorom kachinghon ajoine. Dhorom ke adutin ta chinghon athe mane Christian atum ta bang methang adhorom chinghon, Lokhimon adhorom chinghon, aron kimi atum ta adhorom chinghon, nelitum aron abang ta Karbi Honghari lapen itum aron barim ta 18th century pen hisap un-e ave nelitum. Seta la-an pen sitame itum ke se arkli bom. Non political atum sitame non lason akam klempo, non election apor pore se arkli. So se arkli adoan ke badu ta dak ke itum ke ahem kimjir ave, lapen plaster kurijir ave, lasi itum ke inghan en nangpo, jotai along nangbuipo, ladak se arklipo. Ba habit along bui sai itum, habit along ta la panpo, daksi itum se arklipo. Lason adim abang ke ladak sitame ke KCA pen se karklitang, ningkan kethom phli aphrang se arklitang adim. Laso adim abang ke pini nelitum approve ketheklong daklo, lasi pini abang ke mohejong ta pachinilo je dak adung he Ronghang Sangho aphan ke nelitum non lomso pen alangli osomar jingthum nangpo alangli pen non abang ke chingki longlang pusi thang alam longlelang. Bonsitame la Thengbeng Engleng pu alanglitum abang ke nelitum aphan pini angbong nangchetongte pulo langte, mo nelitum aron ateng pen mo horbong nang kipu. Pini alangtum siksak dak pulote nelitum longri kreni aphan abang ke apap nangpilongle lapen dak Lumjong asar, Lumji asar, lapen dak Waisong Serongthom, lapen ladak Hima asar atum sitame laso alam abang ke nelitum la pini labangso paye thang atum along pensi choningri kanglo, lathe nelitum abang ke alanglitum aphan kehang abatai batai lo, sitame vangvedet ajoine si nelitum la horbong kipu nangji alam sitame pini ningje nangkok, sitame alanglitum si vang pulote nelitum horbong nang kipu nangji alam ave, athe ladak abang ke horbong nang kipu ke nelitum ke sodak si horbong nangpu lake mo alang khei lo mo aso asu along kopine akebeng ke phan dokok sa nelitum horbong nang kipu a-group atum aphan an abang ke lake adai nang en longle. Athe nelitum alangtum aphan bare bare lo chepakeng nang. Itum Karbi hiyan, itum laso oinai otorsar nangne, itum chethan nang. Kechokche ke monit kabhul ke badu ta do, batai si kabhul ke chidia seroi nangji pu pen itum alangtum aphan chingki longle, face to face chingki longle, kehang adim pen vangve, apotsi pini a-spot along theklong daklo, ning dukpiklo, labang ke ladak Waisong alongri, Waisong Serongthom punon, ba Waisong Paklar Asong punon, lapen ladak Lumbajong a-Hima asar atum aphan pusa choningri kang daklo, dak Vophong asar, lapen dak Lumjong asar atum aphan choningri kanglo, mo nelitum halaso horbong nang kipu along konane kek tep ne, nane kengset pu ne, sita haladak abang ke nangtum aphan ta pini amei pen ta pachini kang daklo, ning nang-oidun deri, athe kechokche abang pu aphansi itum puchoji, kadokave aphan le puji kali apotsi, haladak bang kethom a-committee along kedo pu abangphu atum aphansi itum mo, asor ni sitame puji apotsi, nanglitum kadokave sita laso alam abang ke ning nang-oidundelo pusi choningri ponsi neli lamthe sitame ingtonpon koklo, kardom.